dase aman hísabe zaga faiyé, yíanor mazé dhoóñr dhoóñr elaka bani bani táikke Mog bagi gáñthi mari mari. Te ínoré dase aziya bilkúl hoité bilkúl borbad gorí diyé mari mari. Te endilla aró aziya Mondhúr mazé yó Y-12 ziyán niki ze bom féla de plane asé, híyan loi, jet plane loiyóre beca beci hoité beca beci maijjé Mondhúr mazé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 30 tarík, 8 mac, 2024. Aijja cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Aijja agílam boi onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Arkanor mazé, Mondhúr mazé ódde Ratidhongor mazé milithérir torfóttu Mog bagir uore plane loiyóre hámela gorédde endilla kessú hóbor onorár muúntu tulí dóriyyum. Ar añára Ruáinga ókkol Bangladecór mazé bicí giyé goi, ammótto noiya gorí iínor babote kessú hoiyúm. Ar añára Ruáinga ókkolé decé bidecóttun héndilla Bangladecór mazé faní uiththé dé héçe kessú modot goijjé yíanottún. Híinor gujja óilde Bangladecór zennúa midiya Maábub Alom Minar bái asé, yó uggúar mododor zoriya, yó uggúa fúañti sáñt donor zoriya, Bangladecór mazé faní uiththé dé. Héçe foijjonto añára ziín modot goijjí Ruáinga zati ókkolé iín foóñsi faijjé dé. Toi yiánor babote kessú hotá hoiyúm, age aññí onoráre kessú Arkanor bútoror hotá hoói. Arkanor mazé giyóde hailla 29 taríkor din Ratidhong lekar mazé milithérir torfóttun plane loiyóre bicí hámela goijjé, bicí manúic moijjé. Ziín niki Mog. Tóile hóbor mozin zana zadde, milithérir hóbor mozin zanilé hotá zadde, añára ere zenún terrorist asé Mog bagi, iínoré maijjé dé héen hoiyóre milithérir torfóttu hoiyé. Mogor torfór hotáre hóbororé fúnni sailé, Mogor hóbor mozin buzá zadde híin pablik. Añárattú buzá foredde zennín giyóde hailla 200 uore Ratidhong lekar mazé Mog moijjé, iín beggún terrorist. Tóile yián bicí kúcir hotá, aijja añár Ruáinga zatiye, añár Ruáinga zatoré endilla goríri Moge zulúm gorí baade añára bodola loi no fari. Endilla bodola Mog bagir uottú milithéri lodde yiánor mazé añára bicí kúci óir. Baade yó endilla tará mari kella farer, endilla tará fiçai kella hár Moge ehón. Etarár milithérir sáñt ki? Ó mor Ruáinga zati ókkol, zennín añár Ruáingar bútottu óde milithérir fúañti sáñt dedde héndilla, milithéri átiyar doijjé dé héndilla añárar báiyain asé, etarár zoriya añárar bodola añárar Ruáinga loi farer. Tóile hóbor mozin zana zadde milithéri maijjé dé háñsa, milithéri uottú drone loiyóre, plane loi uçíyóre kessú maillé yó, iín loiyóre cár hará héduggún Mog no more. Iín moredde muthé Ruáingar zoriya, Ruáingar zennín átiyar doijjé dé asé, iíne bicí marer, bicí morer Mog. Incáalla, zendilla niki añára Ruáingar fúraiyé, aga fisé óde óde héndilla dekíba, Mogó fúraibóu. Hían añára acá gorí. Héndilla Ratidhong lekar mazé ze thúnor mazé maijjé giyóde hailla dinor zoóror baade lóti, 2 baze baade lóti. Héndilla Mongdúr mazé yó zennán dhairek thon asé Háñrifara, héçe yó ek thaimor mazé óde plane híyan loiyóre hámela goijjé dé héndilla fúna zar. Héçe yó kessú Ruáingar górbari luksán óiye, ar bicí Mog ókkol moijjé. Héçe Ruáingar gór ókkolor mazé hétara Hindu ókkol, Borgua ókkol, baade, Bangladecóttu Mog ókkol aníyore, héndilla boóut Samma ókkol aní aní eijjíl. Iíno bicí moijjé dé hían hóbor mozin zana zar. Fara híinor mazé zennín añár Ruáinga zati ókkol accíl, iín ehón héçe nái. Híin beggún neeliyóre doriyar hañsa hañsa ar Acíkka farar ikká agiyé goi. Tóile añár Ruáinga zatire Moge mari, Moge mariri dorbodor begór besára gorí félaiyé dé bodola híin óde óde loór, incáalla aga fisé añárar bodola loiyó óibo, milithérir torfóttu loiyóre dahár. Tóile añáráttu yar age age zennín añárár báiyain milithérir mazé góile, héndilla zodi ke añáráttu aró 1000, 2000, 3000, 5000 góilto bóli, etodine Mog hoóde híin Mondhúr lekattún sáf gorí dóngco gorí félai faitto. Foóila cúrur mazé than mazille milithéri hé thaimor mazé Butidongottún kissú fuain loil. Mongduttu 3000 lóti fuain góille de héndilla refor mozin zana za. Tóile mor báiyain, hé thaimor mazé añár báiyain juan ókkol zenin Arkanor bútore asé, hétara beggúne átiyar nóolo, dhorai giyé goi. Ar no dhorai ki goittó, héndilla zagar mazé zodi ke ahál dile góille de óile, endilla gorí gola fore, aññí noóile moijjúm, noóile dec azad gorí bade neillúm, héen kuwa fore. Tóile yala añárar báiyain zenin héçe góllil, zetún cúzuke tarár bola bola soillé hétun táikke, ekkaná gorí zettór mazé fissá za forer, neeli agiyói. Baade lóti Mog bagi ókkole dóri, tui militari góillos, tui fólana tonzim góillos, héen dóri dóri baade mari féle. Eén óile añárattún yián bicí báfi saá foittó de, ze báiyain ehón héçe militarir mazé asé, iín uggúa aññí tuáñr dóil Ruáingga, nizor decór bodola lobolla, nizor decór hók lobolla, nizor bái boinondor bodola lobolla hítara héçe giyé de. Eén óile hár cúkuriya toó onora ze tará héçe góli baade neeli agiyói, baade yó zendilla niki tuáñra thennin loiyó, héndilla thennin mozin soli zo. Tuáñra dorhare, tuáñra laibo. Arkan azad gorá foribó, Arkan añárar wá foribó hámaka. Zodi ke zodi Arkan añárar wá foredde óile, Arkan zodi ke añárattú hámaka lagedde óile, mor báiyain, mor murubbi ókkol, añárattú larái gorá foribó. Endilla thaime thaime óde óde militarir torfóttu yíantu 2 din age lóti hoil, 31 tarikor bútore héndilla peleng loiyóre maribó, Mog ókkolore úñciyar gorí diyé. Héndilla Moge yó óde óde 29 tarikor, giya, 28 tarikor din hoói diyé, ek motor mazé 31 tarikor bútore Arkanor bútottún, Mondur bútottún Ruáingga ókkol zaibou illa tará beci maribó héen hoiyóre úñciyar gorí diyé. Eén óile añára alhamdulillah beggún úñciyar, beggún úñciyar ógiyoi goi, tará maruk. Añár Ruáingga zati ókkol zenin furaiyé furaiyé, baade kessú doriyar hañsat, kessú héndilla sefti zaga, zenin larái noóibo de héndilla zagar mazé asé. Hás gorí ze tará farar mazé asé, tarare beci gorí aros gorí hoó zar, mor maa boináin, baf báiyain, onora dec sári no zaiyó goi, dec sári zadde híin ó héddur cánti nái. Foran loiyóre Bangladec foijjonto foóñsi no fare, foóñsi faille to hoggúa hotá zanor sefti táker. Bangladecor hékule giyói de hailla loittú isák gorí 3700 gona óiye, Bangladecor hékule noiya gorí asróy diyé de. Hétarare aijó honíkka bát faní uddá no de héndilla manúic uddá asé, héndilla bidibi lamai aiccé. Tará baáre góre zar hoçé gusól asól gorér hontún, ar ítarar honó thíkana nái, tákar thíkana uddá nái aijó. Foóila giyói de haillar hóbor mazé aññí hoóilam 3000, aijja 3700 hoó forer, yáni giyói de hailla de foóror bútore abbar noiya gorí 700 faraiyé, héen óile 3700 lóti óiye. Noiya gorí manúic faraiyé de. Tóile iínolla hétara óde óde Ruáingga ókkolore beci aros gorér, tarár tákar bebosta, hánar bebosta, mane tarár sefti zoruroti, taráttu zin zin zorurot óiye hénin bidibi ókkol lamaiyóre fura koumore zanai ar Bangladecor hókumotore zanai. Bangladecor hókumote acá gorídde taráre yó óde óde añárar mozolum 12 lak, 13 lakore zendilla zaga diyé, taráre héndilla zaga diyé buli añára acá gorí. Incáallah eddin Arkan azad óibo, añárar gín Arkanot zagi faribó. Tóile mor báiyain, ehón hoiyúm de ekkán Mahbub Alom Minar báiye zennán foóila cúrur mazé añárar Ruáinggar hañsé aros goijjíl. Kiyór aros goijjíl de? Tuáñra Ruáingga komiunitir torfóttun kessú thiañ, 10 lak muçe thiañ tuáñra añárar e faní uiththé de zaga iínor mazé tuáñra modot goró. Eddin tuáñrare duniyai sinibó, fura Bangladecittar muke muke tuáñrar hotá ói zaibó, tuáñrare añár decitte modot goríbo, héen hoiyóre añárálla ekkán sói rastar mazé báffe diyé buli hás gorí Mahbub Alom Minar báiyore añára dilottú beci cúkuriya gorí. Tóile Mahbub Alom Minar báiyor fisáli kessú añár Ruáingga báiyain lagi táikke. Híte thiañ loddin ki gorédde, háfiledde, undilla gorédde, añára sai, keén biyakkoilla hotá. Añára thiañ di di, zendilla hoóde Mahbub Alom Minare hoiyé, 10 manúicore Ruáingga komiunitir bazu fináibo, héçe lizaibó, híin saibó hoiyé, ya hítarare aññí kessú hotá hoói. Añár dhákottu ekkán bidibi di onorá só, yián soluk. Abasore aññí bidibir abasore bon gorí di, onorá bidibi gán ekkána gorí só. Ze báiyainúne Mahbub Alom Minarar hañsé thiañ diyé, hítara thiañ loi ki goijjé, thiañ foóñiccé né, maincóre modot gorí din añára saiyúm. Munafek ókkole hoóde, Ruáinggar hoóde munafek nái niyo. Hétara hoóde, ze taráttu ze fikire sole, ze furer hókkai kuac hétarattún óde óde hotá híba solé. Tará ar zonore héen tháre. Tóile Maábuala Minar tará giyói de hailla yó, 29 tarík, 28 tarík héçe tará e zaga borabor gil, maincóre modot goríbolla héndilla, honómikká, honókkiyattú sára giya no fade, modot no fade héndilla zagat zai, giyói de hailla lóti tará modot gorér, giyói de fuór lóti. Tóile ze báiyainne saibó hoiyó Maábuala Minar tará modot gorédde hín sóela, hétara tók de maincór 10 zonor gaar mazé jasi findáibo, bazu findáibo, Rohingya community hoi. Garir muúntun, garir muún dhakor mazé ódde bodda habor sábai lekí diye Rohingya community r modot gorédde hénkoi. Yián ekkán añárálla bicí kúcir hotá. Duniyar ekkán razuanor mazé ódde táibo de, añára uggúa refugee óiyeri, añára endilla besára óiyeri, añára yó maincóre modot gorí fari. Zodi ki añára héndilla azadi decót zormo óitam, azadi gorí táki faittám, añára yó héndilla refugee re duniyaire óddon añára modot gorí faittám. Añára uggúa Rohingya zati, endilla zati hénkoi añára sabut goillám yián. Yiánor mazé hás gorí aññí sóiyi gorí hoitó sailé, onorá keén báfo hoi no fari. Sóiyi gorí hoitó sailé, Maábuala Minar báiyor bicí mododor zoriya e mamalagan ói aiccé dé. Ar Rohingya zatire hás gorí Bangladecór zenín pablik asé, étara bicí muhábbot goríbo ela muúmikká. Hétarar bifotor thaimor mazé añár Rohingya báiyain sára diyé dé tálla. Ar endilla muçé añára namolla goijjúm, eén honó noó. Añárattún ze honó duniyait muçé Bangladecót bóli noó. Yáni añára yiántun ek bosór age yó de Folostin loi Israel loi ze maramari solér, Folostinor yó de Rohingya modot goijjé. Hontún? Bangladecór refugee kempottún. Yiáno duniyaiye zani faijjé, añára Rohingyaye modot goróiya rasta failé, añára háito asé dé, híntu óddon eddók modot gorí félai añára. Hás gorí ó bái, Maábuala Minar báiyore, onore zodi ki añár bidiyó lotfot dóile, aññí onoráre bicí cúkuriya gorí, bicí cúkuriya gorí. Héndilla Maábuala Minar báiyore fúañti yó de, añára Rohingya zennúa fua de, Jonnatullah bái hoiya, Jonnatullah bái yó fúañti asé dé dehá giyé. Bicí kúci laiggé. Endilla zagar mazé hár ekzonottú tákon sa, añára de Bangladecór mazé héndilla hár ekzon zai no faribó. Mor báiyain, zetará rote zai no faro, hétara mukké goró, zetará mukké gorí no faro, hétara ze zendilla gorí lainle faro, héndilla gorí modot goró. Insán hísabe insánottú modot goríbar hók baade yó, tará hodún musúlman añárar báiyain, añára musúlman tarár báiyain. Aijja añáráre 7 bosórottú bec foijjonto thaim añáráre tará zaga diyéri modot gorí raikké. Dekílam de añára 2017 mazé, ó mor báiyain, onoráre iín furana hotá kissú monot gorí didde. 2017 mazé, zettór mazé 25 Ogostor mazé decóttu añáráre jenosaid gorí nela diyé Bangladecór mazé foóñici goi. Zedún Bangladecór pablik asfacé asé, héndilla Dhákattú óddon, Kumilattú óddon, yá zeré faní uiththé, héçe Kumilattú óddon aiyóre añára Ruáingar maa bóinaindóre hána hábaiyé, sáajjor át bará diyé. Añáráttu e hotá yián, e hotá iín, duniya báñgile kiyamotor maçát mazé óddon añáráttu hotá iín yad raká foribó. Ó mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, etará añáráre hondilla thaimor mazé modot goijjíl. Ehón hon thaim óiye, añára taráre hon thaimor mazé modot gorídde, yián saá foribó. Ze honíkiye thiañ 1 lak thiañ tákiyóre zodi ke 1000 thiañ modot goijjé, héen goillé yián dhoóñr noó. Zodi ke 1000 thiañ asé dé, híntu zodi ke 500 thiañ modot gorédde óile yián dhoóñr. Aijja añár Ruáinga zatittún lak kuthi milin thiañ honó zoma nái Bangladecór refuji kemor mazé. Toóu óddon eccé soil asé dé híntun azzé soil diyóre modot goijjé. Beci kúcir hotá, hás gorí duniyaye zani faijjé, Allaye zani faijjé, Bangladecór fura koume zani faijjé, añár Ruáinga zatiye zodi ke azazi faile hondilla modot goríbo de yián. Mor Ruáinga zati ókkol, acá gorídde onorá e hotágano buzí faijjó. Hás gorí Maa Bóla Minar báiyolla beggúne ekkána dua goríba. Ehón hoiyúm de, zennán Bútidongor mazé mamala óiye buli hoiyí, Ratidongor mazé, Ratidongor mamala híyan loiyóre añárar uggúa murubbiye ekkán kilip diyé, kilip fán ekkán fúnai, aññí onoráre hoiyí hé mozin ódde, añárar murubbiye hoibó, murubbiyor kilip fán ekkán gorí fúno, baade aññí kilip fán fúnai mottón bidiyo fúrai diyum, mor báiyain agottún murubbiyor kilip fán ekkán fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aijjar dinor mazé Rasidong, ziyán niki Saprang buli hoiyar asé, yíanor mazé beca beci jet plane loiyóre bombari goijjé. Toi yíanor mazé honó gorí pablik ó no táke. Toi Mog bagiye de asé, aman hísabe zaga faiyé yíanor mazé, dhoóñr dhoóñr elaka bani bani táikke Mog bagi gáñthi mari mari. Toi ínoré de asé aziya bilkul hoité bilkul borbad gorí diyé, mari mari Mog bagir lac banai diyé diri bekkín. Toi Mog bagi ókkole lekér, hoóde ín de asé pablik ókkol. Toi militari elakar de honó pablik nái. Toi ar jet plane hoóde yían mare de ama keng hísabe. Mane map loi borabor saiyóre, zaga saiyóre, hóbor saiyóre mare de. Ere pablik nái, beggún tuáñrar addat maijjé hoóde riya. Toi Mog ókkolor midiya ókkol, Mog bagir hóboror mazé beci kuzoror pablik maijjé hoi. Kintu pablik no, beggún Mog bagi. Toi endilla aró aziya Mondur mazé yó Y-12 ziyán niki ze bom félai de plane asé, híyan loi, jet plane loiyóre, beca beci hoité beca beci maijjé Mondur mazé. Beca beci maijjé Mog bagi. Militari maijjé deri, ín militari lekké de hóbor. Toi leká beci no ano monorar montu. Toi arekkán óilde, zibá international de asé number one media asé, toi CNN eriya. Toi CNN or mazé ekkán de asé hóbor tuillé. Lamba gorí Rohingyar history eriya. Mondur mazé ze zulum ín goijjé, ín de asé Bangladecót aiccé de maincóttu CNN or media zai asé cúndor gorí report loi. Toi CNN or mazé tuillé, híyanor de asé Saifur Rahmane tweet goijjé de eriya. Toi uggúa 22 bosór ze añárar Hamida maiya, Rohingyar maiya uggúa 22 bosór Hamida íbar nam. Toi íbare de asé Mog bagi ókkole gang rape goijjé de yían de asé sobut or sáte sobut loiyóre, media mazé tuillé, onora góliyóre sai faribá. Toi endilla aró Rohingya ókkolore zaga ba zagar mazé drone loi loi maijjé, 5 tarik, 6 tarikor mazé hoçé hoçé maijjé de, kengori kengori Mog bagi maijjé de. Toi ín de asé tofsilor sáte cúndor gorí international CNN media de asé report loiyóre ítarar hóbor mazé tuillé, onora góliyóre sai faribá. Toi endilla arekkán nisottú de asé video faiyum. Toi aró ze ki ki zulum ókkol goijjé de ín de asé koumore, Mondur elakar mazé, doriyar mazé, budor mazé, mora lacóttu kengori kengori sulai sulai ore de asé siyol, cúna, rufa, sandi, tiya foicá beggín hári hári loiyé de zalem ókkole. Toi ínor report eriya video onora sai faribá. Toi endilla aró gella ailla 45 raitor mazé yó tuillé, onora fúinno, deikkó. Aró suiyet asé, Rohingyar koumore zulum goitté giyé de Mondur mazé yían de asé tofsilor sáte leikkó. Toi buzíso mor báiyain, añárar hálot endilla eriya. Toi dua goró. Toi Arkanor hálot beci hóraf, dua goríba deri. Añárar maa boináin beggín gór sára, foñte foñte zin asé, refugee boni táikke. Zetunot mone hoó etunor mazé Moge marer, Dosonaye marer, Folanaye marer, endilla eriya añárar obosta. Toi dua goró mor báiyain, añárar nosibore añára bodoli golla kucíc goró. Juwan ókkol mor báiyain, hár thaimor mazé hoóir, onora boi no táikko, thaimore borbad no goijjó. Nizor laif, nizor zindigire de asé kemot tole zindigi gorí gorí borbad di no felaiyó. Nizor dec Arkan hoó de yían, hondilla de yían, aziya Bangladecor zominor mazé 7 bosór táki onora nizore nize báfi só, buzí faijjó né no faro. Nizor dec hoó de yían ki cúna, matas tas, rufa, híra, ki de yían aziya Bangladecor kemor mazé 7 bosór táki ore buzí faijjó né onora. Toi etolla nizor dec hoó de yían ki de, ar nizor rait hoó de yían kengori lo de yían Bangladecor mazé onorar sogor muúntu loiyóre iskulla fuainde daháiye. Toi endilla mor báiyain, Bangladecor zominor mazé guzoille honó iskulla fuaindor honó ham no óibo. Arkanor zominor mazé Rohingyar hók hoó de yían gaib ói giyé goi, Rohingyar maa boináindore rep gorí mari felaiyé, Rohingyar maa boináindore tol tol kotol gorí Moge mari felaiyé. Inor de asé bodola, inor hók, in Rohingya koumor hók Arkanor zominor mazé aijjé de, Rohingya Arkanor zominor mazé Moge loi felaiyé de. Toi eçe zaiyóre mor báiyain beçain de yían de asé sobut gorí fara foribó. Eçe zaiyóre tuwa foribó hók hoó de yían. Bangladecor zominor mazé sang sang neeli, matár mazé hoor bañdí, maiyafuain morotfuain neelile honó ham no óibo mor báiyain. Duniyai hóbor beggúnottu lor, honó ekkán óiyor aiyór de yían honó dehón né. Zine gorór ine gorók, mor iskulla juwan ókkol, hás gorí onorar beca beci zorurot. Onoráttu ahol asé, elóm foijjó, mastor óiyo, moloi óiyo, onorár demak saf. bála bála maincór fuain, onora beggún de asé, ziín niki Arkanor zobinor mazé mujahed boniyóre nizor koumolla difens gorér, toiyari gorér, mehénnot gorér, hár thaimor mazé mukabela gorér ARSA. Toi ibálla onora joldittú joldi juwan óiyore nizor koumor mamalaré hál goríbolla, raitor loibolla. So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beca beci cúkuriya, hás gorí mor video gán soódde hítararé óite ar añárar murubbi bái kessú information diyé de yíanor mazé beca beci cúkuriya. Hás gorí mor báiyain, Arkanor hálot endilla, Rohingyar hálot endilla. Onora buzí faijjó, añí lamba hotá no hoiyúm. Añárar murubbi báiye onorare kessú information diyé, kessú buzái diyé, añárattú ki gorá foribó de, hás gorí añárar Rohingya juwan ókkol, onorar Arkanottún beci zorurot, onorattú Arkanor mazé hámaka za foribó, onora Bangladecor mazé zenesin gorí uzara diyattú aró Arkanor bútore zaiyóre ham gorónan bout beci behétor óibo. Hás gorí onora buzí faijjó buli acá gorí, añár video eddúr mazé céc goillám. Añár video bire sóiya ar fúniya beggúnore dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.